Wann ech vläicht dës Interventioun méi lues ufänke wéi soss, dann huet dat domadder ze dinn, datt ech nach ënnert dem Androck stinn vun deem, wat eise grénge Kolleeg eis hei gesot huet. Ass et dann net wonnerschéin, wann een eng Partei, déi als Friddenspartei ugetrueden ass viru esou vill Joren, heihinner kënnt an an Zäit vun 120 Sekonnen 420 Milliounen Euro fir d'Defense ausgëtt, iwwer 35 Joer, mee och de Fliger selwer vun 168 Milliounen, den Engagement fir d'Verdeedegungspolitik iwwert déi nächst Joren. Ech wëll dat just ervirhiewen, wéi wichteg et ass, dat een dat, wat Dir jorelaang gesot hutt, elo am Liicht vun der Realitéit préift. Et ass ganz interessant, dat ze gesinn, ëmsou méi wou eppes Iech ënnerscheet vun den aneren, Dat ass dat mir ëmmer gesot hunn, mir si fir déi national Décisioun iwwert déi militäresch Mëttele, während déi Gréng gesot hunn, mir maachen dat par Majoritéitsdécisioun an Europa. Dat heescht, dee Fliger, deen Dir elo matgestëmmt hutt, do ass och nach eng aner Majoritéit, deen driwwer décidéiert, wou dee soll higoen. Dat gesot, wëll ech awer soen, dat mir als adr, déi ni glécklech waren iwwert dëse Projet, mir haten och net matgedroen den A 400 M, A mir sinn eigentlech confirméiert ginn an deenen Douten, déi ganz Ambitiounen, déi do dra ware vun neien Technologien, neie Materialien, déi europäesch Plaz. Mir hu gesinn, wéi vill Pannen u sech, och wéi vill Pech eigentlech dee Projet iwwert déi lescht Jore begleet hunn. An och leider och Doudeger. Bei engem Testfluch si jo och leider Leit gestuerwen. Et ass keen. Kee Projet, deen ënnert engem gléckleche Stär bis elo stung. Déi Délaiën, déi komm sinn, all déi Diskussiounen ëm eventuell Strofen, déi musse bezuelt gi sinn, dofir Zeien. Mir wëssen haut nach net, wat eigentlech d'Capacitéite vun dësem Fliger sinn, ob e militäresch asazfäeg ass. De Bundesverteidigungsministerium huet do Zweifel gehat. Mir wëssen net, ob déi Spezifikatiounen, déi virgesi waren, simultane Parachutage vun 58 Militär op den zwou Dieren, den Largage aérien, de Refueling vun Helikopteren am Vol, ob dat iwwerhaapt ka geliwwert ginn. Mir kenne seng Capacitéiten haut nach net mat Sécherheet. Mir wëssen och net, ech hunn op jidde Fall nach néierens gelies, ob deen humanitären Equipement, dee medezineschen Equipement ka geliwwert ginn, vun deem mir hei ëmmer schwätzen, an der Hoffnung, datt mer dee Fliger kënne fir militäresch Missiounen asetzen. Déi zweet Kategorie vun Iwwerleeungen, déi mer mussen hunn, ass, Wat fir eng Verdeedegungspolitik wëlle mir als Lëtzebuerg an den nächste Joren? Wëlle mer eis a sou grouss Projeten investéieren, wou mer déi technesch Capacitéiten net hunn? Wëlle mer déi opbauen? Wëlle mer ëmmer mat der Belsch oder mat aneren Organismen zesummeschaffen? Ass et fir eis dee beschte Wee, fir eng Verdeedegungspolitik opzebauen, ënnert dem internationalen Drock och, dat ass gesot ginn, dat mer ënnert engem Drock stinn, fir déi Militärbudgeten ze erhéijen? Mee mir mussen eis an der Situatioun vun engem klenge Stat awer froen, Wat maache mer, wat ass fir eis déi intelligentst Approche, fir Militärausgaben ze organiséieren? An deem Punkt si mer och mat der Approche vun der Regierung d'accord, datt mer sollte probéieren, esou vill wéi méiglech Retombéeë fir eis hei am Land ze hunn. Och dat ass eng Fro, déi mam Fliger net onbedéngt gekläert ass, well mer héieren, datt awer trotzdeem vill Taxen a Steiere mussen un d'Belsch ofgeféiert ginn, eng Situatioun, déi net glécklech ass. Mir mussen eis och froen, wa mer Militär ausbilden, ob mer net probéieren, awer en Avantage vun deem Fliger kënnen ze zéien, an deem Sënn, datt mer en Know-how opbauen an deem Beräich. D'Belsch hätten eis jo offréiert, och eng Rei, bis zu 30 Aarbechtsplaze mam Stationnement, mat dem Stationnement vum Fliger ze verbannen. Och do muss mer Know-how opbauen, well dat ass eng Méiglechkeet natierlech iwwert de Wee vun Aarbechtsplazen och eng sënnvoll militäresch Capacitéit da fir eist Land opzebauen. Ween zertifiéiert schlussendlech de Fliger, wann en hei ass? En a gëtt zu Lëtzebuerg immatrikuléiert. Ass dat d'Direction de l'aviation civile oder ween muss sech dorëm këmmeren? Alles dat si Froen, déi mer am Laf vun deenen nächste Méint a Jore musse klären. Op jidde Fall ass et e Projet, deen eis nach ganz laang wäert begleeden, deen eis och nach laang Zousazkäschte wäert bréngen a vun deem mer net wëssen, wéi asazbereet dee Fliger elo ass. Mir gesinn dat bei deenen, déi ausgeliwwert goufen, an dat sinn der nach net esou vill, datt de Fliger oder vill vun deene Fligeren ëmmer musse erëm zréckgoen an d'Industrie, an d'Produktiounsanlage fir Motoren z'ersetzen oder aner Komponenten z'ersetzen. Et ass vläicht och eng méi generell Reflexioun nach, wéi wäit Europa sech an esou Projete wëll iwwerhaapt, an nei Projete wëll investéieren. Och dat musse mer eis froen, wann et kompetitiv international Offere gëtt, wéi den C 17, wéi den C 130 an anerer, déi een eventuell och hätt kënnen huelen a séier asazfäeg hunn. Mir als adr hunn, wéi gesot, dee Projet ni ganz gär gehat. Mir hunn en net mat gedroen. Mir sinn haut voller Zweifel an ënnert dem Androck och vun deenen Zommen, déi mer fir eppes ausginn, wat eis och militäresch wahrscheinlech net ganz vill Notze bréngt. Dofir wäerte mir eis bei dësem Projet enthalen.